nasa zet ih Pathian ih a hlirso lai ah an nasa em em ih hiti vekin an rak hmang lo ih sunglawi zetin Bawipa in hrem le thahnak hmun ihsin in hruai suak ih tinbaw, tilet, tisuar lak khalah in hruai kim ih an thlen dah lonak America continent ah an ra thleng ih an hmuh dah lomi Red Indian miphun dang lakah an ra thleng ih thih ding lawng hi an hmaiah a um. Asinain Bawipa in a humhim ih curuangah a si, an paisa ih "In God we trust" an ti. Cucu Red Indian pawl thinlung sungah Bawipa hna a ṭuan ih that ṭheh loin khakha zaangfah an dil thiam ruangah a si lo, zaangfah za an si ruangah a si lo. Bawipa rinsan in an rat ruangah Bawipa in a humhim ih Bawipa in leiram an ram a si lomi, an pupa ram a si lomi hi ram ah a thlenter ih cicin thlaithlaknak a neihter ih rilrawng laiṭam ih thi theimi dinhmun ihsin anmah rori Red Indian pawl in thlaici an pek ih an cin ih a keu ih thlairah an ei, kan nung ngah thlang. Hi ramah kanmah tein thlai kan thlak ih nuncawm kan khuar thei timi si. Bulpak tein kan lian, kan ti thei, kan um thei, kanmah family kan hawl aw ding ti hi taw an tolh hnu ih thil feh ti hi cu kei cu rel hluahlo pawl ka si. Ka annak kha lang ko seh. Bible ih in simmi, USA thuanthu ih in simmi, tuisun ni ah ka sim duhmi cu American khawvel in hi Thanksgiving hi ang tiin an hmang. Christmas tiang hman hi holiday tiin kan ti ding ti vek a si. Tlawng ih he le he maw ti ih caan zir hlan ih thla an rak cam le devotion an tuah khal an phiat ṭheh. Hahchiu an ti ih God bless you ti hman kha, kha vek nan ti nawn lo ding ti tiang ih kham ram ah kan thleng. Si a siat zawng ah nang le kei kan ra thleng ih Bawipa Pathian ih kan biang si kan tlun ah tumtahnak a nei. Billy Graham te an lar lai ah, Jimmy Swaggart te pawl an nasat lai ah, Thuthang ṭha sim tawn an zai America an hi moral character khalah a ṭha, khuasung khalah nuam. Sim duhmi cu Bawipa in in umpi, Bawipa in in thluasuah tiin kum tinte November thla a zarh netabik kha Pathian hnenih lungawi thusim ni si an rak hmang. Ih cumi ni ah nang le kei in atu bangin kan tuah ve ih sunglawi tuk ka ti. Thawng nih nai li ah cun Houston ah ka hmang ih an minung um zat, an fellowship ih minung um zat, cu lawng hman si lo, rualpi an sawm ve. Kan nuam dan, kan nuam dan hi. 2015, 14, 13, 14 maw? Indianapolis Sachi Cup te, ena. Hi ram dan in vui ar tla sa dan ei ti, a Sachi Cup thawn kan va order ih arsa thawn, voksa thawn phun phun. Tuisun ni vek hi Sunday nipi ni khawm vek rori biakinn khat ṭhep ṭhep. Nuam dan, nuam dan. Pathian ih rem a ti le biakinn tla kan neih thei cing le Thanksgiving ni urhsun zetin a liam cia, a ra dingmi nipi ni ah kan tuah ding kan ti sunglawi zet. Asinain hi ni rori ah malte, malte, malte ti tuahmi kha cu a tuah thei thei in tuah ding. Kan zate rori lungawi thusim dut do sehla ti hi ka saduhthah cu si. Cucu ziangah ti le American pawl hi ziangtin kim ih pioneership mirang in hram rak domtu an si tlangpi. Kan hmanmi Father's Day, Mother's Day ti pawl ih a hramthawknak kan zoh le tla USA zumnak, Pathian a ṭihzahtu nu, Pathian a ṭihzahtu pa, cumi ihsin hram rak thok ṭheh a si. Pathian hnen ih lungawi thusim ni, lungawi thusim zarh ti rori a rak titu ram hi a ṭha ve. Cuih ram ah kan um ih dawr kan va feh. A caan caan furpi maw, a lamzin ciar bek ah tla kan vung lut, dawr sungah an vung lut. Lei ding le kan nei cu za lo kan zoh ih kan kebal hrawng cu kan vun ta kan va pawt ih kan vung lut ih lut kun ih welcome an ti, thank you le. Zianghman le lo ri bal za ding kan pawt ih thank you in ti. Thank you si in ti, in capo maw in ngiar maw ti. An dawr kan va luh kha thank you. Ka sim duhmi cu khuitawk keimah nakin nan thei sawn ding, company ah khual nan tlawng, thlawng nan kai. Thank you timi a tam zetmi ram ah kan um ih Laimi pawl in kan zir ṭulmi tampi liangluang lakah tuiṭum ah, tuizan ah ka lo sawm duh taktakmi cu Bawipa ka lungawi, nitin ten ti uhsi. Kawhhran tlunah ka lungawi ti uhsi. Innhnen vengpa tlunah ka lungawi ti uhsi. Rual le pi hnenah ka lungawi ti hi kan hman bikmi si hram sehla. Kan khua le kan ram harsatnak, farahnak ram si thin a sau thei lo. Cozah camriam hi nuam ngaingai, ziah tile in farahpi cu ram lian tuk si. Sipuai ih kai ka tu ih kan kai lai ah pakhat in a timi cu, Kawlram hi Japan pawl in in daw tuk a ti. Japan cu an ram sia tuk, Kawlram cu an zoh in daw tuk ih Japan ih an hotu in Kawlram ih hotu hnenah, "Na ram le ka ram kan thleng aw ding. Kan ih Japan pawl cu kan thil le kan ri, kan inn le kan lo pakhat hman ṭhimte hman kan thiar lo ding, kan tan thei ding. Nang Kawlram cu na duhduh na neih siah thilri na thiar thei tak thiar awla ra cer aw, kan ih ta kan ra cer ding. Ṭul sile a laih kan lo pek bet ding," an ti nain Kawlram a cozah an siang lo ti. An ruah ti an va lih lai ih an cel, an thilri pawl ziangti kan hmang ding tiah an thei ding lo cu maw? Tak innsangpi um dan. Cutluk ih ram ṭha kan si nain uktu ṭia lo, ṭawnṭai ruah, farah hmehmel kan um ih leilung tlun ih the poorest country an na si. Kan pi Aung San Suu Kyi in ziangti a ṭuan ding ṭhangtut do pei maw? Thlacam cio uhsi. Sim duhmi cu a farah tukmi ram ah kan um ih kan khua a sik ih kan inn kan sakmi khal le phar awng hlir a si. A dai tuk ih lungawi a theih lo e. Asinain rundam fa Pathian theitu cun lungawi tein kan um thei thotho. Ka mang a bangmi cu Laimi hi cumi khami ram ah kan rak tlok ciarnak maw, kan rak phur ih maw, ta lo le kan tanta ih maw, hi tluk ih ram nuam ah kan um ih, hi tluk ih ram ṭha kan um ih, lungawi thei lo ih, duhhamnak hlir in khat ih, mi iksiknak hlir in khat ih, mi ngaih lonak in khat ih, zo hnen hmanh ih lungawi thu sim thei lo. Ṭhatnak pakua kha hngilh tahrat ih lungkim lonak pakhat ruangah soisel a ciamco. Pathian ih thluasuah kan dong thei ngai pei maw? Pathian thluasuah kan don theinak dingah cun, "Bawipa, ka lungawi, maw Bawipa, ka lungawi," ti ringring ding hi si. Tesalon kuat khat bung 5 cang 18 ah, ziangvek dinhmun khalah Pathian hnenah lungawi thu sim uh. Cucu Khrih sungih nan nunnak ah Pathian ih duhmi a si, a ti sak. Ziangvek dinhmun khalah a ti. Kannih cu kan khawmmi Thuthang ṭha kan ngai hmanah a sau tuk kan ti, kan thin tawi lai. Hla kan sak hmanah praise and worship a fing thum a tak fing li an ti lala ti kan thin tawi lai. Ngah lo, ngah lo. Thluasuah dong ding miphun cu an si lo rengreng. Cemral cuah zo ding fang kan si. Curuangah thluasuah dong tla, Pathian ih thluasuah dong lut lotu kan si theinak dingah cun Baibal siar hi khop lo khop in um uhsi. Pathian thu ngai tla hi atu le tu nazi zoh hlah uhsi. Khrih lam ih ni dang ih nai pakhat ah, minit pakhat ah dollar cu ka hlawh ringring hei ti ngai bangin. Sim duhmi cu Paul in Tesalon khua pawl kha Jesuh Khrih an zum ruangih hrem le thah an ton lai rori a kho. Cat ba lo in nan lungawi uh a ti. Cuti nan lungawi theinak dingah thla cam ringring uh a ti. Nan nunnak ih thil thleng ziangvek par khalah Pathian hnenah lungawi thu sim uh. Thanksgiving timi Bible ih a mawi zetnak hmun kha Thessalon kuat khat bung 5 cang 18 a si. Thanks timi lawng si lo, giving, give. Pathian hnenah kan lungawinak kha pe ding. Cucu rundam fa na sinak hi Pathian ih duhmi si. Ka piangthar ti ih mi rel thaw deuhdeuh, thutak ka thei ti ih mi soisel na deuhdeuh. Ka thlarau mi ti ih zo thawn hman ih rem lo. Ti vek cu, kei ka siarmi Bible thawn cun lei lo vai. Bible ih thutak a timi thawn hla tuk. Bible ih Khristian nun a timi thawn hla tuk. Bible ih Khristian nun Jesuh Khrih nung a timi cu Pathian hnenah lungawi thu sim. Ziangvek caan lai khalah Bawipa na ṭha. Zan khatnak ah tuu a hlo ih tuu neitu in a va hawl ih a lungawi, an sungkurun in an innhnen vengpa khawpawn lungawi. Paisa pia khat a hlotertu, paisa pum a hlotertu in a va, a phar, a zial karlak ah hawl ciamco ih hmu ngah tikah a lungawi tuk ih a rualpi pawl a ko ih hnen a ko ih lungawi tuk. Fapa hlo, ka hlo ti a thei ih a sir aw ih ka pa hnenah ka kir sal ding a ti, a ra kir ih a pa in a rak pom kawi a hnam ih amah thawn a ṭan aw lomi a innsang ih rup puan ṭha bik a sinter ih kidan ṭha bik a bunter ih an caw thau bik an that ih a pa a lungawi ih khuasen an lungawi. Bible in ziang a ti? Mi pakhat thinlung sirawknak taktak thawn rundamnak a co kha Pathian hnen ihsin hlapi a feh hnuah ka sual a si, ka palh a si, ka ṭhelh a si ti thei in Pathian i ngaithiam law ti, maw ka pa inn ah ka ra tlung sal kan timi kha vancung ah lungawinak a sang bik. Pathian a lungawi. Duhdawtmi, na parah Pathian lungawi maw? Ziang tikah lungawi ding? Nangmah ih tisa duhnak, nangmah ih ṭhansonak lawng, nangmah ih mi bangnak lawng, nangmah ih mi hleih na tumnak lawng, cu lawnglawng ruat ih thlacam man lo, Bible siar man lo, khawm man lo, Thuthang ṭha mi hnenah hlawm man lo, ziang ka ngah ding, ziang ka ngah ding ti lawnglawng, cumkheng bangin huat rero, pohpia lawng keng ringring, ngah ding vom lo ve, ei ding vom lo ti lawnglawng kan si ahcun Pathian kan parah a lungawi lo ding. Ṭih a nung. Nu le pa in fale parih lungawi kha thupi, lungawi lo kha fale hrangah ṭha lo. Pathian fale kan si, Pathian kan parah a lungawi lo cun neutral um lo Pathian ah. Kan parih a lungawi lo le ziangtin a um ding? Genesis ah a tuah, a tuah, a tuah ih a ṭha, a ṭha, a ṭha, good, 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 very good a ti nain kha a sersiammi khan a lung a tong lo tikah Pathian a riah a sia ti kha. Sersiamtu Pathian a riah a siat khan Adam ih nunnak ah ziang a thleng? Rapthlak sa. Sersiamtu Pathian lung kan natter le cu rundam fa kan si ti liangluai, ka piangthar kan ti liangluai khalle a lak. Kan theih dingmi thupi zet cu Izipt sal sung ihsin an rak kionak a thei ih Pathian in a suah, ramcar ah a hruai. Lo thlawh le lo ṭuan man caan an nei lo nain rilrawng in a tuah lo, van manna in a cawm, vanim in a cawm. Tidai um lonak khalah lungto kha Moses funghreu in a sawi, in cawh lo in tidai dai ruangro tein in. Asinain ramtiam ah an thleng maw? Thleng lo sa khaw. Na piangthar khalle, na pianthar hnuah dung na tolh ih Pathian ngaihsak lo in na um ahcun, Egypt ihsi a suahpimi kha million 6 an ti, Bible thiam hrekkhat in. 6 million. Laimi kan zate hi million kan kim lo so maw? Kanmah cu tam zet kan hei ruat ih pawl ta kan hei kuai ciamco ih Khristian kan ti kan ṭian ciamco ih. Laimi zate hi zungki chu ih kawhhran member zat hman kan si lo. Kan hei duh aw zet. Khai million 6 lenglo kha Egypt sal ihsin Pathian in a run ih Kanaan ram cawhnawi le khuaizizu luannak ah a hruai a tum. Moses le Aaron le bang zat in hruai. Tuih ni kan character kan zoh dingmi Joshua kha Mirang in the good follower, thluntu ṭha a si. Hruaitu ṭha a si dingah cun thluntu ṭha a si hmaisa ṭul. Kannih ram ahcun magazine pakhat ah capo an tuah ih, Ṭapu Hmukdang magazine ah.